Itu adat Batak itu. Itu tradisi kita. Bukan mau nyembah hantu-hantu, bukan. Si Robert. Iya, tradisi kita. Ompung. Marsala ma dohot pungkuanami, dohot ompung sude. Nang na olat hanami sude ma angka pinomparmon. Songon na so dapotan rongkap, lean rongkap on da ompung. Na marsikola, lean hami stal do asa boi bisuk nasida marsiajar. Angka na mangaranto, mangaranto, mauliate ma di ompung. Ba, sai mangkorasi ma sala ni da ompung pungkuanami. Hami, ompung, na ro sian Bogor. Ingot-ingot hami. Tengok itu nung boru dulu, Pen. Itu nung boru. Mangaramoti ma. Itu nung boru, Pen. Sude pinompar. Itu nung boru. Nung boru. Mana dembannya tadi, Mang? Udah. Oke. Oke. Mambuat tangiang, jala hamuna mambuat tangiang di basa rohana be. Anggo au hami do keluar. Hamu mambuat tangiang, asa itu kan. I do, i do. Sai las do rohanami di sadari on ale Tuhan. Ala marpungu do hami pinompar ni orang tuanami. I ma na mangingat angka podam, patikmu, i ma patik palimahon. Ingkon pasangaponmu na matorasmu. I ma sadari on ale Tuhan. Ro do hami tu makam ni orang tuanami. Di marlas ni roha di suasana taon baru on. Nunga tung mansai leleng didalani hami. Di bagas parngoluan hami. Piga-piga tu taon 2000. Sai bahat do angka keluarganami na so dohot apala di tingki on. Alai na pos do rohanami. Tu Ho ma huhodoshon hami nasida. Ho ma tongtong na mamodai nasida. Age boi tongtong sada rohanami. Boi hami pajumpang di ari-ari na ro. I ma Tuhan. Jala diboto hami do ale Tuhan. Antara hami pe sama hami. Olo do adong angka na hahurangan. Tarlumobi ma maradophon Ho. Alai na pos do rohanami ale Tuhan. Na ingkon sesaonmi Tuhan angka siparihatanmu. Antong boi tarjalo hami angka